Так, ассаламу алейкум, дорогие друзья. Насчёт видео Адама Исаева с ИК-11 в Мордовии. Так, мы вот многие знаем об этом видео, которое распространилось. Сейчас покажу. Хочу сказать, я сижу в Мордовии в 11-й колонии. Исаев Адам меня зовут. Сам я с Грозного, в Чечне. Вот, со мной здесь находятся разных национальностей, мусульмане мы. Сегодня начальник колонии здесь, месяц как поменяли, Гнутов Александр Владимирович. Пришёл, начал со всех сторон нас здесь притеснять, как может, высказывание. Мало того, этого всего притеснения, сегодня месяц Рамазан начался. У нас пост, ни один начальник, до него было их три-четыре начальника. Никто нам никогда не препятствовал. Мало того, это законом положено, мы ни одну букву закона не нарушаем, во-первых. В общем, вот такое видео Адама Исаева. Там ещё несколько человек в этом видео говорят, что в этой колонии нарушаются права людей, запрещают людям молиться. Вот так вот. Ну, мы, соответственно, когда это получили, обратились к своим товарищам, к своим друзьям. И один из наших друзей, который, ну, уже давно нам помогает время от времени, он просит его не называть, он как бы прислал, занялся этим вопросом и прислал другое видео. Вот я его вам сейчас покажу. Это снова говорит Адам Исаев. Я абсолютно сомневаюсь, что кто-то мог бы его напугать и там заставить сказать что-то другое. Ну, вот это его видео новое. Сегодня число 12 мая 2019 года. В кабинете начальника УФСИН России, в кабинете начальника ФКУИК-11 УФСИН России по Республике Мордовия производится запись осужденного Исаева по факту снятого им видеоролика в ИК-11. Что вы можете об этом пояснить? Я осужденный Исаев Адам Абдулвахабович, отбываю срок наказания в ИК-11 в Мордовии. По факту снятого мной видеоролика поясню всё, что произошло, конфликт с администрацией, начальником колонии, улажен администрацией, мы довольны. То есть претензий у нас сейчас к администрации нет, мы уладили весь конфликт. В общем, вот такая ситуация. Я сомневаюсь, что Адама Исаева можно было бы там напугать, заставить сказать что-то такое, с чем он не согласен. Надеюсь, что вопрос улажен. Дальше перейду на чеченский язык. Вежарий, йижарий, и видео вай цхьана накъосте дӀаяйтинера, хийла вайн что накъосталла дина стаг ву и. Цо шен цӀе ма яккха олу цо, цкъа даржехь стаг ву и. Цо тӀаккха иштта оцу колони связи а ваьлла, шен иштта аьтто хиларе терра. ХӀора оцу цаьрга къамел а дина, цаьрга, цара лелош дерг кхета а бина, иштта хӀума ду. ТӀаккха шена иштта видео хьаяийтина, вопрос улажен ду аьлла, иштта аьлла. ТӀаккха цаьрца, хӀокху Исаев Адамица уьш тӀе связь яц, нагахь санна масане хуьлу, нагахь санна заставить винехь а, цхьа бахьана хиллехь а, муха а, муьлхха а дуй, тӀаккха хьахаийтийша вайга цаьрца цхьа связь хӀума лойша, тӀаккха кхидӀа хьовсур ду вай, эр ду вай. Цара, нагахь санна цара харц дерг дийцийтинехь а, аьшпаш биттинехь а дуй, тӀаккха хьовсур ду вай кхидӀа. Ас юха тӀаккха а боху шуна, хӀара кхин аьттонаш болуш, кхин полномочиш йолуш, бакъонаш йолуш лелош хӀума дац шуна. Цкъа а гӀуллакх хуьлу шуна, цкъа а гӀуллакх ца хуьлу шуна. Цундела хӀара дийр дуй, важа дийр дуй бохуша, цхьа ша дерг дало бохург бакъ дац шуна. Цкъа а гӀуллакх хуьлу, цкъа а гӀуллакх ца хуьлу шуна. Цундела жим собаре хилалаш, ойла еш хӀума делаш. Иштта оцу хӀуманна тӀаьхьадойлча тхайн хилла гӀуллакх ду шуна аса чохь гайтина. ТӀаьхьадойлча тхайн хилла гӀуллакх ду шуна аса чохь гайтинарг. ТӀаккха нагахь санна и хӀинца ма-дарра, действительно, церан и гӀуллакх дӀа а дирзина, иштта делахь, чӀогӀа дика ду, нагахь санна и дацахь, тӀаккха кхидӀа а йистехь хьовсур ду вай, цаьрца связь яц вай. ТӀаккха вай царна цхьа связь болуш хӀума де алийша цаьрга. Номер шуна хууш ду: 8 928 002 56 56. ТӀаккха ИК-5 бохуш волу Вачаев Идриса, цунах лаьцна хӀумаш дара. Цига хьалха хьовсуш а, лела а лелийра, январь баттахь дуьйна дӀадара и хьадогӀуш. Кхин а цхьацца хӀума, иштта хатта, запрос яхьийтинера ас цуьнан, оцу Идрисан вашица а, иза Ӏуьйранна связи ваьлла вистхиллера со, хӀинца цигахь ву и цунна тӀекхача гӀерташ. Цара и свидание ца луш. Йо, кхин а цхьацца хаттар дахьийтинера ас оцу ас вуьйцу накъосте. Цо жоп ма деллехь, хӀинца ситуаци муха ю, хӀун ду, мила ду аьлла, йо, ас кхидӀа видео йийр ю шуна цу гӀуллакхах лаьцна, Дала аьтто бойла. Ас кхин цхьа дехар дара, ас йо, маситтаза эр ду, Ӏийсас иштта гӀо до, там, цомгуш хиллачунна а гӀо до, хӀара а до, важа а до бохуша, чу кхуьйсуш, сан телефонный номер чу кхуьйсуша, наха соьга шайн эпикриш, сарчаш кхоьхьуьйту, на лечение ахча лахьара боху, кхидерг боху, сан сайна а дома доцуш лелаш ву шуна, сан на лечение, нехан вопрос решать дан ницкъ бац шуна. Со единственный далуш дерг хӀун ду, новкъахь вогӀуш воьдуш, ас хӀинца реально обещать деш дерг. Ас хӀара кес-кес дуьйцур ду шуна, хӀунда аьлча нах хьийзо волийна со чӀогӀа. Новкъахь вогӀуш воьдуш, цхьа де эш авари хилла, я цхьамма дӀалаьцна мича вуьйцу ца хууш, я иштта цхьа хӀума хилча, цхьа срочно, оперативно хьовса дезаш хӀума долчу хенахь, тӀаьхьадовла дезачу хенахь, аша хаийтча, цунна йина ю шуна и номер. Аша иштта хӀума хаийтча, тӀаккха вай тӀаьхьа а довла, хьовса а хьовсана, цигахь юххехь, хӀо чохь орца дехна, цигахь юххехь болу нахе хьовсахьара аьлла, хьовса а хьовсана, цигахь я оцу регионехь представитель главы Чеченской Республики велахь, в первую очередь цуьнга эр ду, нагахь санна вацахь, чохь болу нахе эр ду, иштта цхьа орца дехна, царна гӀуллакхе хьовсуш, и хӀума леладо вай. ТӀаккха чохь бохкуш болчеран цхьа гуттар харцо лелош хилча, ламаст ца дойтуш, иштта хьийзош хӀума хилча, вай хьуьлла разный даржехь нахе, правозащитникашка, цара олий, цхьа хӀума тӀаьхьадовла хьовсу вай, гӀуллакх хуьлуш ца хуьлуш хуьлу. Кхин цул совнах долу хӀума тхан ницкъ бац шуна. Просто хьовса-м хьовсу, цкъа-цкъа гӀуллакх хуьлу, дукха хьолахь гӀуллакх ца хуьлу шуна. Цундела и абсолютно и лечение, оцунний операцеш, тем более оплачивать вай ницкъ бац шуна. Оцу Минздрава ю, фонда ю, кхечанхьа цига обратиться дахьара аша, тхоьга ма алахьара аша. Дала аьтто бойла массеран. Ӏадика а йойла.